ono wingi. Apa sih? Kopis. Gak usah kon langsung. Kamen kira wow kira. Dari awalnya ini mie sedap. Ini produksi dari Rio. Sabun. Ini rekan saya. Hai, ini rekan saya. Nama saya Aan. Saya ini produksi mie sedap goreng soto kari ayam. Biasanya saya produksi sop pecel merek Siwi. Ini teman saya juga ini. Ini teman saya jam nolong baru. Iku derajang iki, derajang. Derajang. Tunggu pada YouTube kira awal kira. Kami awalnya kerja di restoran, tapi kerja saya semburat dipecat di restoran. Kalau memasak mie sedap ada caranya dan ada bahan-bahan yang komplit kayak ini cabai besar dan ini tomat jeruk purut. Itu yang dipakai mie sedap itu cuma cabai doang sama mie campuran. Langkah pertama apa yang harus dilakukan? Langkah pertama itu bumbu asin Ya. sama lengo sak pilih. Kalau mau tambahan nggak apa-apa, tambahan 3 doang. Mie biasa. Ya. Ini mereknya apa ini? Ini Darah. paku baut. Paku baut. Ini minyaknya. Ya. Ini bumbu asin. Ini ada campuran sedikit-sedikit kayak asin-asin manis gitu. Ini untuk merebus air ini kira-kira berapa lama? 15 menit. Wih. 15 menit harus disiapkan di kokoan itu. Mas aku. Apalagi ini cuma cabai 1, kalau tambah lagi nggak apa-apa. Tomat Kalau tiga, banyak Dik. ya nggak apa-apa. Tomat. Gak apa-apa. Kalau tomat itu cuma biasanya gawe yayasan gitu. Banyak serah Anda. Wih gelap. Ini apa aja nih? Cabai. Ya cuma cabai doang, cuma kalau Anda mau sama tomat ya nggak apa-apa. Biasanya cabai yang dipakai itu dari mana? Dari asal Gresik, Mojosari Rejo, asal Sumbut situ. Kalau panen ya di Jawa Mriki. Setelah Anda. Kalau mungkin enggak ya. Gimana? Cara mau Anda kalau Ya, nggak mau apa-apa. telur ya Campur dah. langsung dimasukkan di sini, nanti kan Kalau mau campur ini apa? Kocok kan. terserah mau Anda. Terserah Anda tersenam. Ini cerita bahasa Indonesia bulat nih. Terserah mau Anda ya apa ya maksudnya? Terserah Anda kan. Sampai pira rek iki rek. Itu berapa banyak cabai yang harus dibutuhkan? Ya sekitar 3 nggak apa-apa, 3. 5 ya nggak apa-apa. Kamu bulakun. 7 ya nggak Ya apa-apa. mau tapi nek judel lah kamu. Cuma ya tadi. Nek judel. Kalau banyak ya nanti wetengnya sakit. Benarnya sakit. Montron. Ini Sampai pun. tadi kan mie doang ya. Ya. Kalau campur telur ya nggak apa-apa. Cuma main gorengan ya nggak apa-apa. Kayak mie goreng itu harus dipakai sama wajan. Ini kan mie gorengnya. Iya. Dan ini Loh, kan kopi goreng. soto nih. Oh, soto. Soto. Kalau mie kari ya biasanya kan banyak kan pakai ayam. Ya.
ini kan pakai ayam. Kan emang juga apa nih? Mas aku. Satu. Mas akunya sedikit aja, tidak boleh banyak-banyak. Soalnya banyak yang kena kencing manis. Kurang. Itu bisa sangat berpengaruh ya. Ini aja ya. Ya. Nanti malah saya malah diomelin sama yang punya. Yang punya itu Mas Andi. Biasanya itu diculik santet. Iya. Yang punya itu daerah Sumput. Ya. Yorejo sini Sumput, pasar Sumput ada perempatan. Ya. Ngetan. Asapnya banyak ya. Ya soalnya panas. Iya, Mas. Aduh bisa habis. Garbunya nggak ada tadi. Oh, ikan bener. Ikan loh. Garbu. Ini Mas. Ini harus diaduk juga ya, Mas ya. Ya biar rata, biar enak hasilnya gitu. Manis-manis kan biasanya campur menjadi satu. Manisasi. Ya ada tambahan sedikit pedes. Ya coba ya kaldunya ya. Ya perkenalkan dulu Mas, namanya Namanya mie. Nggak, namanya Mas. Minanya. Nama Nama saya. ya nama Mas. Minanya. Nama ya Mas. Saya Aan alias panggilannya Minanya. Muhammad Arjianto. Ayo. Aku ada cenderungnya. Hobinya apa Mas hobinya? Masak mie. Masak mie. Ini kenapa pindah ke sini Mas ya? Hah? Kenapa pindah ke sini? Karena saya itu keluar soalnya gajinya itu cuma sedikit doang. Di sana itu makanya saya keluar daripada saya di situ doang. Lah emangnya pekerjaan Mas apa ya? Ya biasa masak mie gitu, macam-macam bumbu, telur gitu. Dari dahulu itu saya itu kerjanya itu masak pabrik mie sedap. Ini kalau pakai Mohon dicoba ya biar Ya, buat ya ini, coba. Mas. Buat tes Andanya. ya Masnya. Ya, rasanya kira-kira Ya rasanya kiranya Dikit aja, nggak banyak-banyak. Buat tes kok. Ya, Kayak ya. dulu. dicicipi Mas. kayak enak jadi begitu. nanti saya akan namakan lagi. Kalau lebih enak dari yang punya di sana. Kenapa Mas? Kada lang rugi. Udah, yus, pamitan sih. Ya, penutupan Mas, penutupan. Penutupan Saya apa? sampaikan sama pemirsa. Ya. Saya adalah Muhammad Arjanto panggilnya. Kalau kesini nggak apa-apa, cuma Anda harus mencatat PIN saya. Ya. PIN saya D550B. Ya hubungi saya sekarang ya kalau Anda minat. Dulangi Mas. Walas bingung nih Terus, gimana. wassalam kan. Iya, penutupan. Dan Terima saya kasih. ini Dono kata-kata. Terima kasih pabrik sudah minyak menonton. Sari, dan saya akan berterima kasih sama para riwayat desa-desa. Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat, Nore.